Hownê padîşahî. Rojêke yew padîşayêke beno. Hown veyneno. Padîşa ser sibay wardeno, dewon kueno. Padîşa her kes ra vono, kom ina hownê mi tede veco, e hîrê hebe altunon dono bide. Eyo wext yew mêrikêko xwu rê feqîr beno. Çîkê yi çinî beno. Durumê yi zaf duşik beno. Ceyney mêrikî vona, ke ez ono wardo şo vaci, e hownê to zono. Mêrik vono, cenî, e wardo şo vaco ez zono, ow e nêzana bo. Ino axa ko mi xax ko. Ceyneke vona, ti şo, Alla pîl o. Mêrik wardeno şono. Mêrik vono, ez ko şo uta ina rayîrê ponekî ro, e ko şo. E şo ina şêxmeton pierso, hele ma veynî. Qey yew zoneyeyêke çinî yo. Mêrik şono, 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 hindî onîyeno ke yew kuçi ra marêke ome vernî yî. Mêrik vono, ya heywon, ti çi, çi kes î? Mar vono, ez yew heywonêk o. Ez zaten uta yo. Ti şonê sera? Ti derdê xwu vacî. Mêrik vono, wulay ez sera şono, ti derdê mi daru nêkenî. Ez şono yew paşay ke hown dîyo, vato, kom hownê mi veco, e hîrê hebe altunon dono bide. Mar vono, bê ez to ra vaco. Cayêk ra zî meşo. Yalnız ti gerê soz bidê mi, ti gerê ey altunon biyarê ma xwu rê barikê. Mêrik vono, tamam, ez ay altunon ono, ma xwu rê barikenê. Mar vono, şu ey paşayî ra vaje, to hownê xwu de luyî dîya. Mêrik keyf keno, ageyreno şono axayî veyneno, şono axayî hete, axayî ra vono, ti hownê xwu de luyî dîya. Axa keyf keno, hîrê hebe altunon dono bide. Feqet eno mêrik eno altunon nêbeno marî hete. Nêbeno marî de bar nêkeno. Demey ke şono, zemanê ke vîyereno, eno axa reyna hown veyneno. Şono dewon geyreno, vono, şima kom ena hownê mi vecî, ena ray ez şeş hebe altunon dono şima. Ceyney ey feqîr rayna vona, helo şo veyne, eyo heywonê to nêno? Ma pey eni şeş hebe altunon xwu rê îdareyê xwu kenê. Mêrik vono, ey marê mi ra va, biyare ma altunon bar kî. Û mi nîberdî, ma bar nîkerdî. Ez şo weyra eyo heywon hinî yeno nîno, weyra yo weyro nîyo e nêzano. Mi sozê xwu vîyardo. Mêrik dono piro şono. Mêrik şono eya kuçe hete, onîyeno ke eyo mar reyna kuçi ra vecîya ome. Mar vono, reyna ti sera şonê? Mêrik vono, ena ray rê mi nîgeno e vaco. Ez vîyarneyê to de mehcûb o. Mar vono, vaci vaci, çîk nêbeno. Mêrik vono, axayî reyna hown dîyo. Ena ray şeş hebe altunon dono. Mar vono, bonî, e reyna to rê vono, feqet ti gerê altunon biyarê, ma xwu rê barikê. Mêrik vono, tamam. Mar vono, paşayî ena ray hownê xwu de vîyerg dîyo. Mêrik dono piro şono axayî hete, axayî ra vono, ti hownê xwu de vîyerg dîyo. Axa şeş hebe altunon dono bide, zemanê ke şono axa reyna hown veyneno. Ceyneke mêrdeyê xwu ra vona, reyna şo marî hete. Mêrik vono, ino heywon hinî key mi rê vono? Bide rayo e eni altunon nêbeno, ma xwu rê bari nêkenê. E bide rayo sozê xwu weno. Ceyneke vona, de ena ray zî deneme bike. Mêrik reyna şono ê kuçe hete, mar reyna weyre ra vecîyeno, yeno. Mar mêrikî ra vono, bonê, ti nomî, ti sozê xwu we. E ena ray zî to rê vono, paşayî ena ray hownê xwu de meşine dîya. Mêrik şono paşayî hete, paşayî ra vono, ti ena ray hownê xwu de meşine dîya. Paşa nemeyî altunon dono bide û vono, ti gerê maneyî eni hownon mi rê vacî. E nemeyî bîn zî dono to. Mêrik vono, tamam. Mêrik dono piro rayna yeno marî hete, marî ra vono, ez ena ray omeyo, ez altunon dono to. Mar vono, howno verên de maneyê luy fenikereyê paşê ya. Hono diyin de maneyê viergî veyşoneyê paşê ya. Hono hîrin de maneyê meşiney feqireyê paşê ya. Ez ê dinya yo, ez altunon nîgeno. Wa altunê to zî to rê bê. Yo wext ra pey mîyerik şono ey koçî hete, feqet hînî ey mar nêveyneno. Eyo mar heta ke heta hêş yê ra nêvejeno. Mi ra zurî, Alley ra raşt.